Sangrong Shalo Chanayo kwmanai Dhananjay Tripurani nukhungo visit khulainani thangkha Amchaini IPFT ni adongrok kwmanai Dhananjay Tripura naituknani bagai je mansak sai toknai hene kok rekha IPFT ni adongrok Ashalo IPFT ni adongrok kwmanai Dhananjay Tripurani nukhungo visit khulainani thangmani bai belaino kha khamjagai kapkha kwmanai Dhananjay Tripurani bihiksong kifili da shok phaya abonote yei belaino wana laijakta buk Dhananjay Tripurani bihiksong belaike hambai tini toilai ni mulu para na toilai na bokma para toilai Santri Bazar RD blog be antargata sing kaisa khnai phaimaka haisi bo khub borok suja sing ang tongo bubai age ang sinibo kangkai tabu nogo phai khana phaika khai hai bo thangmani 29 tarik thangkha 29 tarik thangai ti kwmanai godin singkam शुक्रबार हट 12 kama शुक्रबार हट 12 tawo kmakha kma hni sing khnai sing phaika bini nukhung naidi belai ke wanama singsa angla ida se tongma dia no bini sajlama sa tongo bini sajek bo ang koinai joto je tilang thangnai agent bishes khlai bono koinai yang norok jehetu tilang thangka abono rutugui kisisa bo borotong nor jehetu jaga tonguba abono rutungnani chesta khlaidi tegaisa koinai oro chini bibinno jaga samung tangu ei Bangalore Chennai Hyderabad ibai jagao samung tangu chini borok ni kaisa aro organization tong o organization team borok onek borok no sugamani busung nugo ge thikang ka borok no tubui rupayo sunga borok rong no koinai borok je to ro tongba o nukhung no nai o borok no nai borok isa gana tongma ba borok khus khlaike laike hamnai heni borong thani bang koyo ti Tripura sarkar বিশেষ khlai chini prosasonik rok borok no koinai je omo police proshasoni bisingti phano obo naituk jangni thung ni borong no koinai hambai Bureau Report Chini Khorang